ครับผมพูดถึงในเกมนี้เนี่ยครับ What did you make of the game? Of course, it's a game that we dominated, but disrespected to dominate this game. ก็เราคาดการอยู่แล้วว่าเกมนี้เราจะมาครองเกมครองบอลเล่นเป็นส่วนใหญ่นะครับ To add to that, we did have many chances towards the end, but that's also natural. When you push even more in a cup game, chances will fall to you, and that's what happens. บอลถ้วยก็อย่างเงี้ยนะครับเรามีโอกาสเราทำไม่ได้นะครับจากโอกาสที่เรามีแล้วเราก็โดนลงโทษนะครับ Maybe most of the game we create many opportunity and we just couldn't make it to be a score enough for many games already so this will affect our team in the next games or not. First of all, I think of course there's been a change in the last 2 days and I was also working with the last coach and I want to be respectful to that. So this is a new game today. Of course people see what's going on. We tried to look at some things yesterday. We spoke as staff to push the boys today before the game and at halftime and we didn't convert the chances. ก็อย่างที่บอกเรามีการเปลี่ยนแปลงนะครับในช่วง2วันที่ผ่านมาตัวโค้ชแมตต์เองก็เขาเรียกว่าให้เกียรติในวิธีการนะครับนะที่เราทำมาจากโค้ชคนเดิมด้วยนะครับแล้วก็เราพยายามที่จะปรับบางอย่างนะแต่ว่าอย่างที่บอกเราก็ยังพยายามที่จะปรับจูนอยู่นะครับซึ่งก็หวังว่ามันจะเปลี่ยนเป็นผลลัพธ์ได้นะครับในเกมต่อไปนะครับ About our rotation today what's it affect to the performance? Listen, we are Port FC. We have a fantastic owner and a support team around us, and we have a good squad. And ultimately, it is T1 against T3. So the players coming in today, not all of them have played too much, but of course, it's freshness. We should be able to look through that a little bit and maximize on the quality. Did it affect today that they haven't played? Maybe, but people have to play. Football is a game. You have 30-40 games in a season. People have to play. คือเราคือพอร์ต FC ท่าเรือนะครับเรามีขุมกำลังนะครับเพราะฉะนั้นพอถึงเกมที่เราจำเป็นที่จะต้องมีการหมุนเวียนตัวผู้เล่นเราก็จำเป็นที่จะต้องทำนะครับเพื่อพักผู้เล่นบางคนนะครับในการที่เล่นในเกมหลายๆเกมที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นผู้เล่นที่ได้รับโอกาสเขาก็สมควรได้รับโอกาสนะครับเพียงแต่ว่าลงไปแล้วเนี่ยจะทำได้ดีหรือไม่ได้ตรงนี้เราควบคุมไม่ได้นะครับแต่ว่าผลลัพธ์มันออกมาอย่างนี้เราก็ต้องกลับไปปรับปรุงต่อไป Our think and plan for the next game against Buriram at home. What a question. We have 2 days to prepare. We did look at 1 or 2 things in the last days, but not too much. So it's 3 or 4 days of work. Of course, Buriram are a champion team. I've been there previously, so I know a lot about the players, and so do some of the staff, and so do the players. They play together in the national team. So, of course, I won't reveal the lineup here. I won't reveal the strategy here. But ultimately, it's a big match in Thailand, and the big matches have to bring something, and we have to bring that type of game all together. โอเคนะครับก็เป็นเกมบิ๊กแมตช์นะครับแล้วก็เรามีเวลาพักฟื้นแล้วก็เตรียมตัว2 แมตช์2 วันนะครับแน่นอนเราไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ว่าเราเตรียมอะไรนะครับหรือเราวางแผนยังไงนะครับรู้แค่ว่ามันเป็นบิ๊กแมตช์ซึ่งเกมใหญ่บิ๊กแมตช์เนี่ยเราก็จะต้องโชว์ให้เห็นว่าเรามีดีพอนะครับที่จะเล่นในเกมระดับนี้นะครับแล้วเราจะต้องทำให้ได้นะครับในเกมวันเสาร์นี้นะครับ Speak to the fans who traveling to support us today. I was quite surprised actually on the bus. I saw 2 or 3 fans walking past us on the bus, and I was quite surprised to see them a little bit outside the stadium. But the Port fans are always great. They've never changed. When I was here 7 years ago, they were the same then. They are very, very supportive. Even just after the game, they were being very nice, and they've just lost in the cup. We have. So, just keep coming, keep pushing. You do mean a lot to the players. You mean a lot to the owners. And without that support, we cannot push forward. So we need it regardless of a result. We need you to keep pushing. นะครับก็ต้องขอบคุณแฟนบอลนะครับอย่างที่โค้ชบอกว่าตอนที่เราเดินทางมาถึงสนามก็เห็นแฟนบอลมารอเยอะมากนะครับแล้วก็คือพวกเราก็ต้องทำงานหนักเพื่อตอบแทนนะครับแรงสนับสนุนของแฟนบอล
นะครับถ้าไม่มีแฟนบอลทีมนี้ก็เดินหน้าต่อไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็ขอให้สนับสนุนพวกเราต่อไปนะเพื่อเป็นแรงผลักดันให้ทีมนี้นะครับในการที่จะก้าวต่อไปนะครับขอบคุณครับ